Goda pittimit Buddho dhormo maniye gune ei Boishakh Purnima bo, Buddho Jayanti bo hub ebe ekko dangor pobitro din Buddho jadigunotte, karon Bhogoban Buddho ei Buddho Jayanti bo Buddhist country nit tin dhoronor guri manan, janye Sri Lanka, Thailand aro Burma. Goda pittimit Buddho dhormo maniye gune ei Boishakh Purnima bo, Buddho Jayanti bo hub shraddha chitto loi aro huji mone manan. Ebe ekko dangor pobitro din Buddho jadigunotte, karon Bhogoban Buddhor dangor dangor tinan important event ei dinnot gonge jeyegoi. Buddho Jayanti bo ei bojor ejette hille 12 May 2025 Ingrejit goda gottal Bharodot huji mone manebak. Ei Buddho Jayanti dinno hajar hajar bojorottun dhurinei koror koror manjore inspiring guri ejer. 2500 bojor age Rajkumar Siddhartha Lumbini Parkot bortomane Nepalot jonom oye ei Boishakh Purnima bot. Jokke 29 bojor oye sokke Rajmahal, Mokpo aro suk subidegani tyag gurinei eri dinei bana iyen janibattei jibonot hitte edok duk, se question-ano answer-an pebattei oronyo jarot 6 bojor song dugore duk no honei, sogore gum na aro pedore bhat na gurinei dhyan sadhona gurinei 35 bojor ayut Bodh Gayat, Bodh gaccho tole dhyan sadhona gurinei ei Boishakh Purnima bot Bodhi gyan peye, Buddhotto lab gocche, Buddho oye. Se porendi next 45 bojor song debo manobottei poron bola suk santi mongolottei bere bere dhommo upodes di. Manuchunore moitri, koruna, dan, sil, bhabona aro loge loge dugottun ajir obattei, mukto obattei pottan degei di, ser arjo sotto loi aro arjo ostangik pottan degei dinei. 80 bojor ayut Kushinagarot Bhogoban Buddho tar last jinghaniyanot last nisecchan pelli. Orthat Mahaparinirban lab gocche, dugottun ajir oye, mukto oye ei Boishakh Purnima bot. Ei Buddho Jayanti bo Buddhist country nit tin dhoronor guri manan, janye Sri Lanka, Thailand aro Burma. Janye Sri Lanka. Sri Lanka idu ei Boishakh Purnima bo olode ikko religious aro cultural festival. Ei dinnot sidu alcohol, rum, brandy, mod bhang bijana aro taja era maj bijana strictly ban. Loge loge era maj bijonde se doganiuno bondo toi pan. Ei dinno ebar age ghor duor pot gattani tara gome dale gurinei sajei sujai ton. Boishakh dinnot Sri Lankan Buddhist-une hiyongot jenei bhanteunore bondona gurinei, sil lonei, Dhamma desona suni sunai bekkunore free gurinei bhat haban. Thailandot ei Boishakh dinnore Visakha Puja Day guri hon. Sidu Thai Buddhist-uneyo hiyongot jei ai bhante dagire bondona guri gorai, sil londoi, Dhamma desona sunon, siyong dan goron, Vipassana meditation practice goron, Buddho goran, aro bille hajar hajar pile penat ugure don, aro hajar hajar battiyo jalan. Myanmarot ei Boishakh Purnima bot olode public holiday thai. Burmese-uneyo ei dinnot onek punyo hajjo hamenei ei Boishakh dinnore manidak. Janye hiyongot pagodat jenei chandan pani loi, tombaj phulo pani loi, Bodh gaccho goranot pani dali dondoi. Se loge loge bhante sromonunore dan dondoi, sil grohon gorondoi, Dhamma hoda sunon, aro loge loge aro pek poran bola bannettun hini dinei iri dondoi. Dega jaide ei Buddhist dejchanit onek shraddha loi Buddho Jayanti bore manan. Ikke fast pace songsaranot Bhogoban Buddho teaching-an gome dale bujibatte sele, gome jinghani gongebatte sele, amatte Buddho dhormoan olode ekkan gom pot gurinei dega jai. Janye mindfulness, future-o side no gurinei, tension bej no lonei, present moment-anot thana. Karuna, manye dugot porle tara dukkan bujana, jedok pare sedok sahajjo sombol gorana. Aro middle path, iyan ortho moddhe pottan dhorana. Nijore odor bara duk no dena, aro nijore odor bara sugo no dena. Jinghaniyanot balance maintain gorana. Moddhe gujoror gurinei solana ferana, iyen olode Bhogoban Buddhor upodes. Judi video bo dol podai mukke oi, like, comment, share aro channel hamakkai subscribe guri dibar hojoli thebo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi se po para. Lastly, iyen hombe bekkunore agami Buddho Jayanti upolokkette huji mondoi umum hojpana aro baledi janang. Juju aro bekkunore patturu turu.